In de naam van Heer Jezus. Et nous croyons à la grâce de Dieu. En wij geloven in zijn genade. Nous allons lire dans le livre de Cantiques au chapitre 2. We gaan in het boek van Hooglied lezen in hoofdstuk 2. Nous lisons à partir du verset 8. We lezen vanaf vers 8. Nous lisons dans le nom précieux et glorieux de notre Seigneur Jésus. We lezen in de naam van onze Heer Jezus. C'est la voix de mon bien-aimé. Le voici, il vient sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Luister, daar komt mijn liefste. Hij springt door de bergen en komt huppelend over de heuvels aan. Mon bien-aimé est semblable à la gazelle ou au faon des biches. Le voici, il est derrière notre mur. Il regarde par la fenêtre, il regarde par le treillis. Mijn liefste loopt als een gazel of een hertenjong. Kijk, nu staat hij achter de muur van ons huis en kijkt door de ramen. Mon bien-aimé parle et me dit, lève-toi mon ami, ma belle, et viens. Hij spreekt tegen mij. Sta nu op, mijn allerliefste. Je bent voor mij de mooiste. Car voici, l'hiver est passé, la pluie a cessé, elle s'en est allée. Kom, ga met me mee. Kijk maar, de winter is voorbij en ook de regentijd is over. Les fleurs paraissent sur la terre, le temps de chanter est arrivé, et la voix de la tourterelle s'est fait entendre dans nos campagnes. De bloemen ontluiken op de velden. Nu is het de tijd om te zingen. Overal hoor je het koeren van de tortelduiven. Le figuier embaume ses fruits et les vignes en fleurs exhalent leur parfum. Lève-toi mon ami, ma belle, et viens. De eerste vijgen rijpen aan de bomen en de bloeiende druivenstruiken geuren. Sta op, mijn allerliefste. Je bent zo mooi. Kom met me mee. Nous bénissons la parole du Seigneur. We zegenen het woord van de Heer. Et nous prions à ce que le Seigneur nous accorde sa grâce au Zodat hij ons travers zijn genade cette parole. geeft door dit woord. Donc nous sommes dans le livre de Cantiques, chapitre 2. We zijn in het boek van Hooglied. Nous Hoofdstuk avons 2. lu le verset 8, je crois, jusqu'au verset 13. En we hebben vers 8 tot vers 13 gelezen. Et la femme dit, c'est la voix de mon bien-aimé. Het is de stem van mijn allerliefste. Donc, elle a reconnu Dus la voix de ze son heeft de bien-aimé. stem van haar allerliefste herkend. Parce que la voix de celui qu'on aime, Want de stem van degene die van wie nous je houdt, devons la reconnaître. die moet je wel herkennen. Parce que lorsque un homme parle, Wanneer een man praat, et si tu l'as connu, en als je hem hebt gekend, parce que nous répétons que tu ne peux pas aimer quelqu'un que tu ne wij connais pas. herhalen, je kunt niet van iemand houden als je het niet Ça, hebt c'est gekend. impossible. Het is onmogelijk. Le coup de foudre, Het c'est dans le monde qu'il y a des coups de foudre. is alleen in de wereld dat mensen verliefd wordt. Eerst liefde op het eerste zicht. Parce que les monnaies sont comme ça. Want zo zijn die Dès qu'ils mensen. voient une femme, Zij zien een vrouw. Direct Coup de foudre. liefde op het eerste gezicht. nous avons des paratonnerres. Wij hebben Des paratonnerres, c'est que pour lutter contre la foudre. wij hebben Ah, tu ne connais pas les paratonnerres. La physique, tu fais la physique, non? Voilà. Donc, nous l'avons. dus wij kunnen we kunnen dat weerstaan eigenlijk. Donc, nous connaissons Dus l'homme. wij kennen de Nous man. connaissons la personne qui Wij nous parle. kennen de persoon die met ons praat. Sa voix, nous la Zijn stem, reconnaissons. wij herkennen die. Quand l'homme que tu Wanneer die aimes man parle, praat van wie je houdt, tu sauras que c'est dan la zul je voix weten de mon dat het de bien-aimé. stem is van mijn allerliefste. Et nous voyons En wij zien que dans les jardins, dat in de tuin, lorsque la voix s'est fait entendre, wanneer de stem zich liet horen, sans que Adam n'ait vu, zonder dat Adam heeft parce gehoord, qu'il a entendu hij la heeft voix, de stem gehoord, il a compris que l'homme est en train de pouvoir dat de man venir. hem aan het roepen is. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Et le Seigneur fait entendre De sa Heer voix laat zijn stem horen, lorsque nous en avons besoin. vanaf dat wij het nodig hebben. Et voilà pourquoi le Daarom Seigneur dit zegt de Heer altijd que mes brebis dat mijn schapen connaissent ma voix. zij kennen mijn stem. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je?
Parce que quand Dieu était en train de créer, Want wanneer God creëerde, nous étions en lui. we waren in hem. Quand il a dit que la Wanneer lumière hij soit, zei dat er licht is, nous étions en lui. we waren in hem. Si nos enfants, Als onze kinderen, la maman porte l'enfant als de moeder het kind draagt et la maman chante, en de moeder zingt, vous savez qu'il y a des enfants qui apprennent à chanter dans le ventre de leur mère. leren zingen in de buik van hun moeder. Et il y en a d'autres En er zijn er anderen qui apprennent à se quereller dans le ventre de leur die mère. ruzie leren maken in de buik van hun moeder. Parce que quand la maman Wanneer de moeder est enceinte, zwanger is, tout le temps en train de altijd quereller, aan het l'enfant entend. het kind hoort Il se het. dit, mais En hij zegt cette van, maman aime deze bien moeder houdt parler. veel van praten. Donc, Dus l'enfant se het prépare kind maakt zich pour eigenlijk dire klaar. que quand je viendrai au Wanneer monde, ik op wereld zal je vais commencer à parler comme dan ga ik ook, ça. maar zoals mijn moeder beginnen praten. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Voilà En pourquoi daarom, nous étions en lui. wij waren in Quand il créait, toen hij creëerde. et la Bible dit, En de Bijbel zegt, nous étions dans la joie. wij waren blij. Parce que sa parole Want zijn woord fait notre joie. is onze blijdschap. Quand il a dit que la En lumière hij zei dat er soit, licht is. nous étions Wij aussi waren er ook. en lui. We waren in hem. Et nous ne sommes plus à la lumière. Wij hebben ons eigenlijk gehecht aan het licht. Voilà pourquoi vous allez En daarom comprendre ga je begrijpen. que quand tu es un enfant de Wanneer Dieu, je een kind van God bent, il y aura un moment dan zal er een moment zijn où la voix de waar de l'Éternel stem van de Heer va se faire entendre. zich gaat laten horen. Cette voix, En die stem, ce n'est pas parce que je parle niet comme omdat ça. ik zo praat. Je peux beau Ik parler. kan goed praten. Cette voix, Maar deze stem hier, c'est la voix de Dieu lui-même. is de stem van God zelf die je gaat horen. Voilà pourquoi quand Daarom, wanneer tu entends dans ton wanneer je in conscience jouw geweten que non, hoort la van vie nee, que je suis en train de het mener leven dat ik nu leid, n'est pas la vie que je niet dois het leven mener. dat ik moet leiden. Comprends que c'est Dieu qui est en train de dat te God parler. met jou moet praten is. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Parce que quand il y a une voix intérieure Want als er een stem qui in je hoofd t'interpelle, die je zegt, of die ervoor zorgt dat je oplet, comprends que c'est Dieu. begrijp dan dat het God is. Adam avait compris que Adam c'était Dieu. had begrepen dat het God was. Quand il a entendu la Wanneer hij voix, die stem hoorde, il s'est hij regardé. keek naar zichzelf. Il a dit non, En non. hij zei, oh nee, zo kan Je het ne niet peux gaan. pas être comme ça Ik devant kan la face de niet Dieu. zo naar de Heer gaan. Et il s'est caché. En hij heeft zich verborgen. La voix commença à chercher. En de stem begon te zoeken. Adam, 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 où es-tu? waar ben je? Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Mais est-ce que Dieu ne savait pas où Adam était? Wist, denk je dat God niet wist waar Adam was? Si Dieu a cherché Als Adam, God Adam had gezocht, c'est dans un but. dan is het met een reden. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Parce que tu es aussi Adam. Jij bent ook Adam. Loin de la face de Dieu, Ver van het gezicht van God. tu entendras la voix Maar de je zult zijn stem l'Éternel horen. t'appeler Hij gaat je roepen. pour revenir dans les Om choses de terug Dieu. te komen naar de dingen van God. Mais les gens aiment Maar entendre la voix des mensen hommes. houden van de stemmen van andere mensen. Ze Sa willen die graag horen. conscience Zijn geweten. lui dit de pouvoir Zeg je, revenir dans les choses Om de terug Dieu. te komen naar de dingen van God. Non, il attend Maar hij que wacht. quelqu'un- Hij wacht. Dieu me montre, God laat me zien. Dieu me montre God laat mij zien. que si tu ne fais pas attention, Dat als je niet oplet, tu auras de là. dan Oh Seigneur, oh Heer, je alsjeblieft, me donne. ik ga terug. Voilà pourquoi les gens ont compris Hebben de mensen begrepen que de cette façon, dat je op die manier, ils doivent dat ze dan eigenlijk op die manier ramener les gens de mensen terugkrijgen à la parole de naar Dieu. het woord van God. Mais Jean-Baptiste dit, Johannes de Doper zegt, qui vous a appris à fuir la colère de Dieu? wie heeft jullie geleerd om aan de woede van God te ontvluchten? Produisez le fruit digne de la repentance. Produceer, maak het fruit dat eigenlijk voor verzoening zorgt. Oh, vous allez comprendre En je gaat begrijpen dan la repentance, dat de bekering, c'est l'esprit que Dieu nous donne. dat is eigenlijk de geest die God ons geeft. Si Dieu ne te donne pas l'esprit de la Als God je repentance, die geest niet geeft, tu peux beau faire, dan kun je alles doen wat je wilt. tu produiras les mêmes fruits. Je zult hetzelfde fruit maken. Or, quand en toi-même, En als in jouzelf, tu te dis que je non, zegt jezelf van nee, cette vie je ne dois plus dit la leven mener, kan ik niet meer leiden. comprends que Begrijp dan le Seigneur est en train de t'appeler. dat de Heer je aan het roepen is. Tu dis, c'est la voix de mon bien-aimé. Het is de stem van mijn allerliefste.
Et Jean-Baptiste, En Johannes de on Doper, lui a posé la question. er werd hem de vraag gesteld. Qui es-tu? Wie ben jij? Il dit, Hij zegt, je suis la voix ik ben de de stem celui qui crie van degene dans les déserts. die schreeuwt in de woestijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Jean-Baptiste était la Johannes voix. de Doper was de stem. Mais la voix se fait Maar entendre de stem die laat zich horen. de la bouche. Door de mond. Jean-Baptiste était prophète. Johannes de Doper was een profeet. Et nous comprenons que la voix de Dat l'Éternel de stem van se de fait Heer, entendre die laat zich par horen la bouche door de de son mond prophète. van zijn profeet. Voilà pourquoi il a dit à Daarom zei hij Moïse, tegen Mozes, tu seras ma bouche. je zult mijn mond zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Donc nous comprenons Dus wij ceci. begrijpen dit. Que Dieu a parlé God heeft au gepraat travers les prophètes. door de profeten eigenlijk. Mais pourquoi il a Maar waarom parlé? heeft hij gepraat? En train de chercher Adam. Hij zocht Adam. Adam, Adam. Adam, Adam. où es-tu? Waar ben je? Lui, il était caché parmi Hij was les arbres. verborgen tussen de bomen. Mais peut-être toi, Maar misschien jij, tu es dans une boîte de nuit. jij bent in een Et le nachtgebied. Seigneur En de Heer te demande, où vraagt es-tu? je, waar ben Où je? es-tu? Waar ben je? Mais Adam moi a Maar Adam dit zelf où il vertelt était. waar hij was. Toi, tu n'aimes pas dire là où Jij tu wilt es. niet zeggen waar je bent. Mais Dieu sait, God weet. même si tu ne le dis Zelfs pas, als je het niet il zegt. sait Hij que tu es weet dat dans des boîtes je de in een nuit. nachtclub bent. Il sait que Hij tu es, weet n'est-ce pas, dat en je bent. concubinage. Dat je overspelig bent. Tu t'es caché là-bas. Je hebt je daar verborgen. Parce qu'on t'a dit que non, Want er werd je gezegd van nee, l'honneur de la femme, de eer van de vrouw c'est le mari. is de man. Bon, demandez aux femmes mariées. Vraag het aan de getrouwde vrouw. Certaines se disent, ah, Sommigen zeggen, ah, vraiment, si je savais, als ik wist. n'est-ce pas? Niet waar? Mais on te disait Maar we zeiden je, que vaut we mieux zeiden je, het is être beter célibataire que marié. om alleen te blijven dan getrouwd te zijn. Werd je gezegd. Dans cet évangile, In dit evangelie, nous prêchons wij prediken aux jeunes gens, aan de jonge mensen. restez célibataire. Blijf alleen. Une femme Een célibataire vrouw die alleen is, sert mieux Dieu die gaat God beter qu'une dienen femme mariée. dan een getrouwde vrouw. C'est ça, Dat is het. Dat is c'est het. ça la vérité. Het is de waarheid. Mais vous allez Maar je gaat comprendre. begrijpen, Bon, je change. ik verander het nu een beetje. Une sœur, Zuster, parce que je comprends. wat ik begrijp, Une sœur een célibataire zuster die alleen is, sert Dieu die gaat God mieux beter dienen dan qu'une sœur mariée. een zuster die getrouwd is. Le problème maintenant, Het c'est quoi? probleem is nu, Quand la femme wanneer de vrouw ne s'intéresse pas aux choses spirituelles, zich niet interesseert in de spirituele dingen, c'est là où elle est tourmentée. daar wordt ze eigenlijk een beetje gemarteld. Dormir, Ze gaat slapen. rêver l'homme, Ze droomt over de man. elle se réveille, Ze wordt wakker. elle pense à l'homme, Ze denkt nog steeds aan de man. et tout ce qu'elle fait, Alles wat ze doet, en train de penser à l'homme. ze denkt alleen maar aan die man. Au lieu, bon, In moi plaats je te donne un van- Ik geef je conseil. een advies. Hè. Quand tu penses comme ça, Wanneer l'homme, je zo steeds denkt aan pense à l'homme qui va commencer Denk aan de man parfois à te tabasser. die soms gaat slaan. C'est comme ça. Zo is het. Parce que quand tu penses à l'homme, Want als je, tu wanneer penses à je, l'homme, je denkt aan een man. chérie, Oh, je schatje, t'aime ik beaucoup. hou van je. Tu es la plus belle, Je bent de la mooiste. plus jolie, Je bent echt la plus allermooiste. intelligente. De La- slimste. Oh, je dois me marier. Ik moet gaan Je dois me trouwen. marier. Ik moet gaan En trouwen. train de travailler. Terwijl je aan het Je dois werk toujours me marier. Je moet altijd Mais gaan trouwen. pense à un Maar homme denk aan een man. ivrogne Die dronken qui is. rentre Hij komt thuis. avec Met ses ivrogneries. en train dronken is. En hij is. Ah chérie, Oh schatje. comment ça va? Hoe gaat het met Ah, je? prépare-moi la Maak nourriture. voor mij voedsel klaar. Tu vas comprendre Je gaat que begrijpen dan. tu ne vas pas te précipiter à te Je gaat marier. jezelf Parce que ces haasten hommes-là te trouwen, existent. want zo'n man bestaan. Mais pourquoi vous pensez Maar toujours waarom au denk je prince altijd charmant? aan Ça c'est dans les prins? dessins Dat animés. is een tekenfilm. Là-bas où nous avons les Daar princes heb je charmants. altijd die charmante Maar prinsen. realiteit. Maar in de realiteit Ce sont des princes zijn het prinsen qui ont perdu leur éclat. die in een schijn verloren zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est ce que Paul dit. Dat zegt Paulus. Il dit, Hij zegt, je vous dis ik zeg het qu'il jullie. y aura des tribulations. Er zal lijden zijn. Je moet eraan denken. Quand tu penses, Wanneer je denkt, tu auras moins tendance à je vouloir te zult, marier. je zult je minder haasten om te gaan trouwen eigenlijk. Voilà pourquoi, En daarom, dans les familles où in families waar les enfants ont vécu de kinderen dat des hebben drames,
entre les parents. drama hebben Ces meegemaakt. enfants ne se précipitent pas pour se Die marier. kinderen die gaan zich niet haasten om te trouwen. Parce que l'image qu'ils ont, Het beeld dat ze c'est hebben, ça. dat is het eigenlijk. C'est disent ouf. En ze zeggen, oh, nee. Si je dois me Als ik marier moet gaan trouwen, pour subir ce que ma mère a om subi, hetzelfde te ondergaan wat mijn moeder heeft gedaan, je préfère rester dan is célibataire. het beter dat ik alleen blijf. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Pourquoi? Waarom? Parce que la femme Want de vrouw est sentimentale. is sentimenteel. La femme Ze, is heel, ze aime Ze être houdt. accompagnée. Ze houdt ervan van La femme begeleid te zijn. aime Ze houdt être choyée. C'est normal. een beetje aandacht te krijgen. C'est normal. Het is normaal. C'est ce que toi aussi tu manifestes. En dat manifesteer jij ook. Quand Dieu ne te donne pas de bonbons, Wanneer God je geen snoep geeft, là, tu vois, dan zeg je, ah, non mais Dieu, maar God, Dieu m'a oublié. God T'as heeft pas je vergeten, oublié. hij heeft je niet Tu vergeten. vois, Hij heeft je niet vergeten. toi aussi tu es Jij sentimental. bent ook sentimenteel. Tu ne veux pas le Je royaume wilt des cieux niet het seulement. koninkrijk der hemelen. Tu veux aussi des Je wilt bonbons, ook des snoepjes, biscuits, koekjes. n'est-ce pas? Tu rêves aussi avoir une belle Je wilt voiture. ook een mooie auto hebben. N'est-ce pas? Niet waar? Mais que le Maar Seigneur dat de Heer te dise, parce que le zegt, Seigneur l'a want de dit, Heer hein. heeft het gezegd. Hè? Le Seigneur a dit, Hij heeft gezegd, vous me suivez, jullie volgen mij. vous allez souffrir. Jullie zullen lijden. Que chacun porte sa croix. Dat iedereen zijn eigen Il est kruis clair, draagt. Hij was duidelijk. Hè? Tu le suis Je volgt hem, en portant ta croix. draag je eigen kruis dan. Mais maintenant, qu'est-ce qu'on imagine Maar comme wat croix? gaan wij nu ons inbeelden als kruis? On se dit, bon, We zeggen, ah, je veux porter la croix, ik ga het kruis dragen. venir à Ik l'église ga naar de kerk komen, tous les jours. elke dag. C'est pas ça la croix. Dat is niet het kruis. N'est-ce pas? Niet waar? Parce que tout le monde peut venir à Iedereen l'église. kan naar de kerk komen. La croix du Het kruis Seigneur, van de Heer. lorsqu'il a porté Wanneer la hij croix, het kruis droeg, c'est à ce moment-là dat was qu'on op dat l'insultait. moment dat hij werd C'est à ce uitgescholden. moment qu'on le Op dat frappait. moment werd hij C'est à ce geslagen. moment-là Op dat qu'on moment crachait sur lui. werd er op C'est hem ça la gespuugd. croix. Dat is het kruis. Maintenant, quand on t'insulte, Wanneer iemand je où uitscheldt, est la croix du waar Seigneur? is het kruis van de Heer? Là, tu jettes la croix du Daar gooi je Seigneur. het kruis weg. hè. La tête commence à bouger. Je hoofd begint al te bewegen. Jij speelt met mij. Comprenez qu'il a l'esprit Dat hij de de cobra. cobra van een cobra. N'est-ce pas? Niet waar? L'esprit des serpents. Dat is de geest van de slang. Vous jouez avec Jullie spelen met mij. Qui m'a payé les billets Ici, ici? quand il est C'est mon Dieu qui a payé Mijn ton God billet. die jouw biljet heeft Voilà. gekocht. On t'a jamais dit, moi je te l'ai dit. C'est mon Dieu qui a payé ton Het is billet. mijn God die jouw biljet heeft gekocht. Oh, j'ai souffert Oh, moi-même. ik heb Un faux perso. Chez nous, il n'y a pas de un faux perso. C'est Dieu qui fait toutes choses. Die alles doet. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Nous en sommes témoins. Wij zijn er getuigen van. Si toi tu as fait les faux persos, Als je je eigen nous vermogen... on a payé les billets pour venir en Europe. Wij hebben de biljetten gekocht om Je in n'ai Europa te sorti komen. aucun Ik centime. heb geen enkele cent uitgegeven. Et là c'est pour m'apprendre En daar is het que eigenlijk toi om qui aan as te leren. souffert, Jij die Dieu geleden t'a fait la même God grâce. heeft jou dezelfde genade Mais pour gegeven. toi, Maar voor jou, il fallait que tu souffres. jij moest lijden. Parce qu'il savait que Want hij wist. moi même si je ne souffre pas, Als ik niet lijd, je vais toujours considérer cela. dan ga ik dat altijd terug oproepen. Mais quand toi tu souffres, Maar wanneer jij là tu te lijdt, dis vraiment dan que zeg je, Dieu est avec moi. God was met mij. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Donc c'est comme ça la grâce du Seigneur. Dat is eigenlijk de genade van Donc nous God. voyons, Dus we que begrijpen, Jean était la voix. Johannes was de Pour weg faire quoi? om wat te doen. Pour ramener les gens Om de mensen terug te brengen au chemin du op Seigneur. de weg van de Heer. Voilà pourquoi il a En dit, daarom heeft hij je gezegd, suis la voix de celui ik ben qui de crie, stem van degene die dans le schreeuwt désert. in de woestijn. préparez le chemin Maak du de Seigneur. weg van de Heer klaar. La voix de De stem l'Éternel van de Heer nous interpelle. die roept ons op. Les gens veulent Ze willen. entendre la voix du Ze willen de Seigneur. stem van de Heer Mais ils horen. veulent entendre Maar ze willen pour que horen le Seigneur leur dise zodat de Heer zegt que demain, dat morgen ils auront des diplômes. ze zullen een diploma Ils hebben. auront ils seront ministres. Ze zullen ministers Ils worden. seront millionnaires. Ze zullen miljonair worden. C'est pas ce que le Seigneur, Dat is niet wat de Heer c'est ce que le zegt. Seigneur veut Wat hij wil, te dire. wat hij wil Est-ce que tu zeggen. es dans le droit chemin? Ben je wel op het juiste pad? Examine-toi. Evalueer jezelf. Est-ce que je suis dans le droit chemin? Ben ik wel op het rechte pad? La Bible dit De ceci. Bijbel zegt dit. Le voici, il vient sautant Zie hier. sur les montagnes, Hij komt huppelend bondissant over de bergen. sur les collines. Donc nous avons Dus we hebben nu compris begrepen que le Seigneur, dat de Heer
Sa voix, Zijn stem, c'était ses envoyés. dat waren eigenlijk zijn profeten. Donc nous avions lu l'écriture de Jean chapitre 1 Dus Johannes 1, au verset 23. Jean dit ceci: Moi, dit-il, je suis la vers voix 23. de celui qui crie dans le Hij désert. zei, ik ben de stem van iemand die in Aplanissez de le woestijn chemin du roept. Seigneur, Maak de weg vrij voor de Heer. comme a dit Ésaïe le prophète. Zoals de profeet Jesaja heeft gezegd. Donc nous comprenons Dus wij begrijpen que la voix du Seigneur, dat de stem van de Heer, c'était les prophètes, dat de profeten waren. Dat zegt Johannes la 1, bouche même de Dieu. vers 23. Et vous allez comprendre que En je gaat begrijpen, tout ceci c'était pour préparer le chemin dat du was Seigneur, eigenlijk om de weg klaar te maken voor de Heer. pour nous amener Om ons te brengen à Jésus. naar Jezus. Et lorsque le Seigneur dit En wanneer de Heer zegt, que je suis le bon berger, ik ben de goede herder. le bon berger Een goede herder. donne sa vie pour ses brebis. De goede herder geeft zijn leven voor zijn schapen. Qu'est-ce qu'il avait dit là-bas? Wat heeft hij daar gezegd? Il dit que le bon Hij zegt berger dat de goede herder vient par la porte, hij komt door de deur. non par la fenêtre. Niet door het raam. Pour faire quoi? Om wat te doen? Pour faire sortir ses Om brebis. zijn schapen naar buiten te brengen. Et c'est là où il dit, En daar zegt hij dan ook. ces brebis vont sortir, Zijn schapen zullen naar buiten gaan. vont pouvoir le suivre. En ze zullen hem volgen. Mais vous allez comprendre Maar que je gaat cette begrijpen image, dat dit beeld, nous avons cette we image hebben dit beeld par rapport à ten opzichte Israël, van Israël, qui était en Égypte, dat in Egypte was. gardé par Pharaon. En ze werden gehouden door Farao. Voilà pourquoi Daarom, Dieu pouvait faire, God kon ook doen. comme Moïse avait fui. Zoals omdat Mozes heeft gevlucht. Aaron aussi est sorti de l'Égypte Aaron was ook uit Egypte. sans que les Égyptiens sachent. Zonder dat de Egyptenaren het wisten. Il pouvait faire comme ça, Ze un à un Ze sauf, konden zo één voor één naar buiten et gaan. il vit de En dan l'Égypte. is Egypte, alleen is het volk van Israël Non, uit non. Egypte. Il a fait que Moïse Hij heeft ervoor vienne. gezorgd dat Mozes kwam. Et Moïse est venu toquer. En Mozes is aan de deur komen kloppen. On l'a ouvert. De deur werd geopend. Je suis venu chercher les brebis du Ik ben Seigneur. gekomen om de schapen van de Heer te Est-ce que vous comprenez? Maintenant, la Bible Maar dit, de Bijbel zegt nu, la loi de wet nous a aussi gardés, die heeft ons ook gehouden. n'est-ce pas? Niet waar? Parce que la loi c'est aussi un gardien. De wet is ook een Et il herder. nous a gardés sous le péché. En hij heeft ons gehouden onder de zonde. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? On le dit dans Romains, Paulus zegt het in Romeinen. chapitre Romeinen 7. 7. Quand la loi est venue, Wanneer de wet gekomen was, j'ai été was ik esclave du péché. slaaf van de zonde. Sans la loi, Zonder de wet j'étais libre. was ik vrij. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc avec la loi, Dus met je de suis wet devenu esclave. slaaf geworden. C'est l'image que nous voyons de Dat is nous. dat is het Donc quand le Seigneur Dus vient, wanneer de Heer komt, c'est pour nous dan is faire het eigenlijk sortir om ons uit N'est-ce Egypte, pas? uit de zonde te halen. de cet esclavagisme Uit de la loi. de slavernij van de wet. Et c'était le En but dat des prophètes aussi. was ook het doel van de profeten. Donc la voix de De l'Éternel stem van de Heer voulait que nous puissions suivre le wilde Seigneur. eigenlijk dat we de Heer gingen volgen. Et c'est là où nous Het comprenons is daar dat we dan begrijpen que toute dat cette période die hele periode reflète la période de la loi. eigenlijk de periode van de wet reflecteert. N'est-ce pas? Niet waar? Et En la femme samaritaine de goede Samaritaan, va nous donner l'idée die gaat ons het beeld geven de pouvoir comprendre om te begrijpen que dat Dieu parlait, God, n'est-ce pas, dat God s'est manifesté dans plusieurs montagnes. zich op meerdere gebergtes liet zien. Voilà pourquoi dans Daar- Jean chapitre 4, In Johannes 4 le Seigneur dit zegt de Heer au verset... je commence au verset 20. Ik begin bij vers 20. La femme dit, nos pères ont adoré sur cette montagne. Onze vaders hebben op deze gebergtes aanbeden. Vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. En jullie zeggen dat de plaats waar je moet aanbidden in Jeruzalem is.
Femme lui dit, Jésus, croyez-moi, l'heure vient où ce ne serait ni sur cette montagne, ni à Jérusalem, que vous adorerez le Père. Jezus antwoordde, geloof mij, er komt een tijd dat de mensen de Vader niet zullen aanbidden op hier of in Jeruzalem. Pourquoi la montagne? Waarom de berg? Parce que la montagne, c'est le lieu élevé. Want de berg is eigenlijk een opgeheven plaats. Et Dieu habite dans les En lieux God élevés. die leeft altijd op opgeheven plaatsen. Il n'habite pas dans la montagne de Manguingue. Je suis désolé. Hij leeft niet op de gebergte van Mangi. Oui. Les gens aujourd'hui, Mensen quand vandaag, ils vont là-bas, wanneer ils ze vont daar aller rencontrer Dieu. ze denken dat ze de Heer gaan ontmoeten. Tu vas te faire piquer par les moustiques pour rien. De muggen gaan je steken voor Va dans le centre Nganda. Ga naar het centrum Tu van payes. Uganda en je betaalt. Chez les catholiques, c'est aussi Bij de calme. katholieken is het ook kalm, hè? N'est-ce pas? Niet waar? Tu as une chambre, Je hebt een kamer, tu peux je prier, kunt gaan bidden. jeûner comme tu Je veux, kunt gaan vasten zoals je sans wilt. problème. Zonder probleem. Tu es dans de bonnes Je conditions. bent in goede staat. Au lieu d'aller In là-bas. plaats van dat je naar daar gaat. Et si tu te fais piquer par le serpent, En als je dan door een slang gebeten wordt. bon, tu as la foi. Je Tu hebt ne het geloof, mourras je pas zult niet sterven. si le serpent te pique. Als de Parce que tu as slang je prié le bijt. Seigneur. Want je bent de Heer gaan bidden. Vous allez comprendre Dus je gaat que begrijpen. ce n'est pas les montagnes physiques, De fysieke gebergte. mais c'est dans les lieux Maar het is élevés. de plaatsen die opgeheven zijn. Voilà pourquoi il dit, Daarom zegt hij. mon bien-aimé Mijn comme une allerliefste gazelle. is net als een gazel. Parce que la gazelle Want een gazel a des pieds die légers heeft lichte voeten. et la gazelle En die gazel monte facilement dans les lieux élevés. die loopt gemakkelijk op opgeheven plaatsen. Op hoge plaatsen. David d'ailleurs le dit, David zegt het zelf. tu rends mes pieds Je zorgt ervoor dat mijn comme voeten les pieds d'une gazelle lijken op de voeten et van tu een me gazel. places En je plaatst mij dans mes lieux op élevés. hoge plaatsen. Qu'est-ce que vous voyez? Begrijp je? Voilà pourquoi En daarom, il vient hij komt des lieux élevés van hoge plaatsen, comme une gazelle. net als een gazel. Et nous avons vu En we hebben gezien que dans la loi, dat in de wet il y avait plusieurs montagnes er waren où meerdere Dieu se gebergten manifestait. waar God zich liet zien. Et le Seigneur En de dit, Heer zegt, ce n'est plus le moment. het is niet meer het moment. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Parce que la montagne Want de gebergte parlait had het eigenlijk du lieu over, élevé. over die hoge Voilà plaatsen. pourquoi le En Seigneur daarom dit, zegt de Heer, personne n'est monté au ciel, niemand is naar de si hemel ce gegaan, n'est celui qui est descendu du ciel. behalve degene die naar beneden is gekomen. Donc lui, c'est la gazelle qui Dus descend de hij la is een montagne. gazel die van de gebergte naar beneden komt. Donc nous comprenons Dus we begrijpen dat. que pendant tout ce temps-là, Voor die hele periode eigenlijk, le Seigneur de Heer cherchait un endroit die zocht een plaats où il devait poser son nom. waar hij zijn naam kon zetten. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Voilà pourquoi, En daarom, avant qu'il le trouve, voordat hij la montagne de Jérusalem, de berg van Jeruzalem vond, le Seigneur s'est déplacé de lieu en lieu. verplaatste de Heer zich van de ene stad naar de andere. Et le Seigneur le dit, En de Heer zegt het zelf ook. que le Fils de l'homme Dat de mensenzoon n'a pas où reposer sa die tête. heeft geen plaats om zijn hoofd te rusten. Quand les gens sont charnels, Wanneer mensen aard zijn, lichamelijk, la tête du Fils de l'homme het hoofd van de ne mensenzoon, peut pas se poser quelque die part. kan zich niet ergens rusten. Vous savez pourquoi Weet je waarom? la femme de Rode De vrouw van Herodes a demandé la tête de Jean-Baptiste? het hoofd van Johannes de Doper heeft gevraagd. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Il a dit, cette femme, bon, Deze vrouw, ça c'est dans le péché, hein? dat is in de zonde. Parce que cette femme-là, Die vrouw, c'est une femme qui a dat is changé een de vrouw mari. die van man veranderd Il a was. trouvé que non, Ze vond van, le frère de broeder a le pouvoir, heeft de macht. il a abandonné son mari pour son beau-frère. En ze heeft haar man eigenlijk achtergelaten voor zijn schoonbroer. Et Jean-Baptiste est en train de lui reprocher. En Johannes de Doper was hem eigenlijk aan het Pour oordelen dire om te que zeggen, c'est la femme de ton het frère. is de vrouw van je broer. Tu ne dois pas prendre la femme de ton Je frère. mag niet de vrouw van je broer nemen. Lui au moins, Hij op zich. il comprenait que non, Hij Dieu lui begreep, parle. God praat Mais la femme, c'est maar de disons, vrouw zegt, cet homme ici deze man hier, va pouvoir réellement hij gaat echt, me détacher dans ce mariage. hij gaat me eigenlijk ervoor zorgen dat het huwelijk niet uitkomt. Et un jour, En op een dag, c'était l'anniversaire de Rode. het was de verjaardag van Herodes. Et on fêtait. En ze vierden het. Et la fille c'était Hérodias, hein? En Herodias, sa fille,
haar dochter. Bon, je ne sais pas quelle danse elle a dansé. Ik weet niet welke dans ze heeft Mais- gedanst, maar Quand on regarde aujourd'hui comment nos jeunes filles als dansent, we vandaag kijken hoe onze jonge meisjes c'était plus dansen, que ça. het was beter dan Est-ce que vous dat. comprenez? Begrijpen jullie? Donc c'était plus que Dus ça. het was nog beter dan dat eigenlijk. Quand elle a dansé, Wanneer ze danste, Hérode a dit, Herodes zei, en tout cas, ah, les autres ont eu 10 000, Anderen. elles ont eu 10 000 dollars. ze Hein. hebben $10.000 gekregen. Elle a dit Zij la heeft- moitié du royaume. Ze heeft de helft van het koninkrijk Donc il faut gekregen. voir quelle danse. Dus je moet zien welke dans het was. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Je vais donner la moitié du royaume. Ik ga de helft van het koninkrijk geven. Elle commence à se demander, Ze begint zich af te mais je vragen. vais demander quoi? Maar wat ga ik vragen dan? Elle est allée chez sa maman. Ze is bij haar moeder gegaan. Hérode a dit de Herodes tout zei demander. dat ik alles mocht vragen. La maman dit, De oh, moeder zei, non, non, non. oh. Je veux la tête de Ik wil Jean het Baptiste. hoofd van Johannes de Doper. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Je veux la tête Ik de wil het Jean hoofd Baptiste. van Johannes de Doper. Et l'enfant est revenu. En het kind is teruggekomen. La tête de Jean Baptiste. Het hoofd van Johannes de Doper. Hérode a dit, oh, En Herodes zei, oh, qu'est-ce qui ne va pas? wat gaat er niet? Ok, Oké dan. coupez la tête de Jean Baptiste. Onthoofd hem dan. On a coupé la tête de Jean Baptiste. Dus Johannes de Doper werd onthoofd. Sur un plateau d'argent. Op een gouden plateau. On a donné à la fille. Werd hij eigenlijk gegeven aan de dochter. La fille a amené la tête. Ze nam het hoofd mee. L'histoire s'arrête là-bas. En daar eindigt het verhaal. Ce qu'elle a fait, Wat ze heeft gedaan, on ne sait pas. we weten het niet. Or, la Bible dit, En de Bijbel zegt, toute écriture elke vers est utile is pour nous enseigner, om ons te pour onderwijzen nous instruire. en om ons instructies te geven. Et la Bible dit En de encore Bijbel zegt ook que les écritures dat de versen rendent témoignage de getuigen Jésus-Christ. Jezus Christus. Et vous allez comprendre En je que gaat dan ook begrijpen, quand Jean-Baptiste wanneer est né, Johannes de Doper geboren was, son père a zijn dit, vader zei tegen hem, prophétisant sur Jean-Baptiste, profetiserend over le Johannes, soleil de zon, levant nous a visités. de reizende zon heeft ons bezocht. Mais quand on a demandé à Maar Jean, wanneer we aan Johannes es-tu le vroegen, soleil? ben jij de Oui, zon? mais c'est pas moi. Hij zei, dat ben ik niet. C'est quelqu'un Dat d'autre. is iemand anders. Parce qu'il rendait Hij témoignage getuigt à la lumière. aan het licht Qui est le eigenlijk, Seigneur dat de Jésus. Heer Jezus is. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Et là, nous comprenons que Daar Jean ne parle pas de Johannes lui-même, het niet over mais zichzelf, il parle du Seigneur maar Jésus. hij getuigt de Heer Jezus. Or, nous, En wij, Hérodias, Herodias, nous comprenons wij que begrijpen het. elle ne parle pas d'elle-même. Ze getuigt niet over Elle zichzelf. parle de la femme qui avait besoin de la Over de tête vrouw de Jésus. die het hoofd van de Heer nodig had. Or, la Bible En de dit Bijbel zegt que l'Église dat de a kerk pour tête als hoofd le Seigneur de Jésus. Heer heeft. Donc, nous comprenons que la femme qui avait besoin de la de vrouw tête, die het hoofd nodig had, c'est l'Église. is de kerk. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Mais pour que Maar zodat la tête du het Seigneur hoofd van de Heer vienne se reposer, zich gaat rusten, il faut que cette église soit rachetée. Voilà pourquoi le plateau d'argent. die plateau eigenlijk, Pour que tu sois die plateau, racheté zodat je de ta gekocht wordt mauvaise vie. van jouw slecht leven. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Parce que le Seigneur ne va pas Die Heer, prendre sa hij gaat tête niet qui est zijn hoofd très nemen, sainte, die heel heilig venir is, coller avec ton corps souillé. die aan jouw onderin lichaam plakken. Il ne peut pas. Hij kan het niet. Donc pour que le Seigneur Dus zodat de Heer vienne poser sa tête, zijn hoofd gaat laten rusten, il faut que ton corps dan moet jouw lichaam soit racheté. teruggekocht worden. Voilà pourquoi la mort de Jean-Baptiste. Was Johannes de Doper gestorven. Et nous comprenons En wij begrijpen dus que c'est l'église dat het de kerk is, qui est le lieu de repos dat eigenlijk de plaats van du rust is Seigneur. van de Heer. C'est là où il trouve Daar vindt hij l'endroit pour pouvoir Plaats. résider. om te wonen eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Begrijpen jullie? Voilà pourquoi En daarom il a dit, heeft hij gezegd, je serai en vous. ik zal in jullie zijn. Donc nous comprenons une Dus we chose, begrijpen nu que tout cela, dat al die dingen, c'était pour que dat was zodat le Seigneur de Heer trouve een plaats kon vinden. un endroit où Waar poser sa tête. hij zijn hoofd kon laten rusten. Voilà pourquoi En daarom
C'est un problème d'amour. Het is een probleem van liefde. La Bible dit, De Bijbel zegt, les deux twee deviendront une seule zullen chair. één lichaam worden. Comment? Hoe? Il faut préciser. Je moet altijd L'homme la tête precies geven. Dus et la femme le corps. de man is het hoofd en de vrouw is het lichaam. Zo is het. Quand tu vois le corps commencer à commander la tête, Wanneer het hoofd bevelen ziet geven aan comprenez la personne het hoofd, begrijp dat, est folle. dat die persoon gek is. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Quand le corps commence à commander la tête, Wanneer het lichaam bevelen geeft aan het hoofd, comprenez que begrijp dat. nous sommes devant la folie. We zijn eigenlijk bij gekheid. C'est la tête Het is het hoofd qui commande le corps. die bevelen geeft aan het lichaam. Voilà pourquoi Daarom, nous ne faisons rien wij doen niks. en dehors des ordres venant de la Wij tête. doen de bevelen die komen van het hoofd. Oh, mais chez vous, Oh, maar bij jullie. chez nous où? Wat bij ons? Et chez vous où? Bij jullie niet. Chez vous les Kassaïens. Bij jullie mensen van Si chez vous les Bij Kassaïens, jullie mensen uit Kassai, la femme, de vrouw, c'est une loque. als dat Pas chez nous ici. Est-ce que vous comprenez? Oh non, chez Oh nous, nee, bij ons, les Bangala, de Bangala, la femme a droit de parler. de vrouw heeft het recht om te praten in deze Chez plaats. nous ici, Bij ons nous hier, sommes ni Mongala, wij zijn niet Ngala, ni Muluba, of nous Moluba, sommes des chrétiens. wij zijn christen. Voilà pourquoi, Daarom, chez nous, bij ons, la tête, het hoofd c'est l'homme. is de man. C'est la tête qui parle. Het is het hoofd dat praat. Vous comprenez? Begrijp je? Mais vous allez voir Maar je gaat zien, des sardines en train de parler. sardientjes die aan het praten zijn. Tu vois, Je gaat zien, une personne sans tête. een persoon zonder hoofd. Bien-aimé dans le Seigneur, alléluia. Alléluia. Halleluja. Dieu est bon. God is goed. Dieu va venir quelqu'un ici. Je sens que Dieu va venir quelqu'un. Je gaat komen. Quand nous nous regardons, Wij kijken. nous ne voyons pas la tête. D'où vient la voix? Ça vient de l'enfer. Il n'y a pas la tête. Dat is het hoofd niet. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc nous comprenons une Dus we chose. begrijpen Que l'homme est à la recherche de la femme. dat de man eigenlijk een vrouw aan het zoeken is. Voilà pourquoi il est descendu. Daarom is hij naar beneden gekomen. Afin de pouvoir trouver Om cette femme. deze vrouw te vinden. Et la Bible dit, De Bijbel zegt, mon bien-aimé mijn allerliefste est semblable à la gazelle lijkt op een gazel. ou au faon de biche. Le voici, Zie hier, il est derrière notre mur. hij staat achter de Il muur. regarde par la En fenêtre, hij kijkt par door het les raam. grilles. Donc le Seigneur est venu. Dus de Heer is gekomen. Il a trouvé un mur. Hij heeft een muur gevonden. C'est que Dat wil zeggen, nous sommes dans un mur. wij zitten in een muur. Of Nous we sommes staan erachter. Wij dans un enclos. we zijn eigenlijk in een plaats die omringd is door muur. Lui, il est venu des montagnes. Hij is van de gebergte Quand il gekomen. vient, Wanneer hij komt, il nous voit hij ziet au ons travers la fenêtre. door het raam. Écoutez ce que la Bible dit. En luister wat de Bijbel zegt. Lamentation. Lamentation 3. Versets 6 et 7. Il dit, Klaagliederen, verset 6 et 7, il me fait habiter dans les ténèbres, lamentation, comme dus la ceux klaagliederen. qui sont morts dès longtemps. Il m'a entouré d'un mur pour que je ne sorte pas, et il m'a donné des pesantes chaînes. Chapitre 2, 3. Donc, Lamentation, Dus chapitre 3, Klaagliederen 3, versets 6 à 7. vers 6 tot 7. Nous voyons que Dus hier zien we le mur parle dat de muur de la prison het eigenlijk heeft over des ténèbres. over de duisternis. Vous voyez? Begrijp je? Donc, il vient, Dus hij komt il nous trouve en hij vindt ons, enfermés. ons eigenlijk opgesloten.
enfermés dans nos coutumes, opgesloten in dans nos traditions, tradities, in onze gewoontes. enfermés dans le péché, dans la magie, les querelles, les jalousies. In de zonde. Nous étions dans les ténèbres. In de duisternis. Et il nous regarde par la fenêtre. En hij kijkt naar ons door het raam. Là, nous comprenons que la fenêtre En daar begrijpen we dan. va pouvoir manifester la lueur de la lumière. Die gaat eigenlijk dan het licht laten zien. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Voilà pourquoi dans les ténèbres, En daarom in de duisternis. nous voyons un peu de lumière We zien een beetje licht. qui nous interpelle. Dat ons eigenlijk oproept. Et le Seigneur dit, En de Heer zegt dan. viens. Kom. Voilà. Lève-toi. Sta op. Nous sommes, voilà. Mon bien-aimé parle Mijn et allerliefste, dit, die praat tegen mij en zegt. lève-toi mon Sta ami, op, mijn allerliefste. ma belle, et viens. Kom en ga mee. C'est qu'elle était endormie Dus dat wil zeggen dat ze aan het slapen was. dans les ténèbres. In de duisternis. Voilà pourquoi il dit, En daarom zegt hij. quand il me met dans les ténèbres, Wanneer hij mij in de duisternis c'est slaat. comme Dan is het eigenlijk zoals. ceux qui sont morts depuis longtemps. Zij die al heel lang dood zijn. Quand le Seigneur vient, Wanneer die Heer komt. il vient nous réveiller. Hij komt ons wakker maken. Voilà pourquoi vous allez comprendre. En daarom ga je begrijpen. Quand Pierre était en prison, Wanneer Petrus in de gevangenis zat. enchaîné, Hij was geketend. il attendait sa Hij condamnation. wacht eigenlijk op zijn beoordeling. Gardé par En hij werd des sentinelles door bewakers et des gardes. en lijfwachten bewaakt. L'ange de Dieu va entrer. En de engel van God komt naar binnen. Or l'ange, En die engel, c'est un messager. de engel is eigenlijk een Et boodschapper. il viendra, En hij zal komen. il va réveiller En hij gaat Pierre. Petrus wakker maken. Pierre. Petrus, Réveille-toi. word wakker. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Pour montrer quoi? Om te laten zien. Que Pierre se trouve dans la Petrus prison. zich in de gevangenis Et bevindt. vous allez comprendre que Hij la gaat prison c'est begrijpen le dat de gevangenis symbole dat het een même symbool is d'être enchaîné. van eigenlijk geketend te zijn. Quand tu es possédé, Wanneer je bent tu bezeten, es dans la prison. dan zit je in een gevangenis. Il faut qu'on vienne te Dan moeten délivrer. ze je bevrijden. Mais le problème c'est Maar quoi? het probleem is nu. Je n'ai jamais vu Ik heb nog quelqu'un nooit qui est enchaîné, iemand gezien die geketend qui ne sache pas qu'il est die niet enchaîné. weet dat hij niet geketend is. Parce qu'il ne pouvait pas bouger. Want hij kon niet Les bewegen. chaînes lui rappelaient Zijn que tu es ketens enchaîné. die herinnerde hem dat hij geketend was. Donc quand tu es enchaîné, Dus wanneer je geketend il bent, faut que tu cries. dan moet je schreeuwen. Voilà pourquoi la lamentation En dit. daarom zegt het Mais klaarliederen. parfois Dieu Maar soms peut te God laisser comme ça. kan je zo laten. Pendant que tu cries, Terwijl dat je aan het tu ne vois pas les secours. Je ziet geen hulp. Cela ne veut pas dire que Dat Dieu wil ne niet te voit zeggen dat pas. God je niet ziet. Dieu te voit. God ziet je. Mais il veut Maar hij wil que tu vives cette dat expérience. je die ervaring meemaakt. Que tu comprennes. Dat je begrijpt. Parce que le goût de la liberté, Dat de smaak van de vrijheid c'est lorsqu'on a été en is prison. wanneer je gevangen bent geweest. Les gens qui n'ont jamais été en prison, Mensen die nooit in gevangen zijn ils ont la bouche. Hein. Ze hebben een mond, hè. Je vais te taper, Oh, ik ga je slaan. je vais te casser les dents. Ik ga je tanden Et breken. j'irai en prison. En ik zal naar de Parce gevangenis qu'il gaan. n'a jamais été là-bas. Hij is nog nooit in de Mais gevangenis. s'il a été Als là-bas, hij daar geweest is, lui-même hij saura. zal zelf Mais weten. si je te Als tabasse, ik je nu ga je slaan, risque la prison. dan ga ik naar de gevangenis. Et quand le juge va commencer à Wanneer lire la loi, de rechter de wet gaat lezen, quand gaat hij zeggen, tu risques combien? hoeveel jaar? 7 ans d'emprisonnement. 7 jaar in de Seigneur, gevangenis. Oh, Heer. est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Heureusement que c'est un Gelukkig, risque. Ce n'est qu'un risque. gelukkig is het maar een risico. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc nous comprenons une chose. Dus we begrijpen niet. Que lorsque le bien-aimé vient, Dat wanneer die allerliefste komt, trouve la femme hij vindt de vrouw dans les ténèbres, in de duisternis endormie. aan het slapen. Et c'est sa voix Het is zijn qui stem fait réveiller die la voor- femme. die voor zorgt dat ze wakker wordt. Voilà pourquoi le Seigneur En dit, daarom zegt de Heer, réveille-toi. word wakker. Et nous avions dit En we hebben gezegd, que Pierre, dat Petrus dans la prison, in de gevangenis, lorsqu'il va se réveiller, wanneer hij wakker wordt, les chaînes vont tomber. gaan de ketens vallen. Et l'ange va lui En dire, de engel gaat hem zeggen, porte tes sandales, draag je sandalen, porte tes vêtements, neem je kleren ton manteau. en je mantel. Tout ça, ça s'explique. Hein? Al die dingen, Parce dat que legt parfois, zich uit. dans Want votre évangile, want vous in voulez deze expliquer tout. evangelie willen jullie alles C'est pas uitleggen. comme nous voulons expliquer Het is niet tout. dat we alles willen uitleggen. Ça s'explique. Het Dieu legt ne zich fait uit. rien au hasard. God doet Il niet ne zomaar. fait que se Hij répéter. herhaalt zich alleen maar. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Parce qu'il sait Want hij weet, qu'en sortant de la prison, il doit marcher.
dat hij moet lopen als hij uit de Voilà pourquoi il lui gevangenis donne les gaat. chaussures. Daarom krijgt hij schoenen. Et Paul dit que les chaussures, c'est le zèle. Dat zijn de vleugels. Si tu n'as pas le zèle, Als je geen vleugels tu ne hebt, vas pas marcher. Tu seras comme ça. Tu cours. Tu es toujours dans la prison. Pendant que les gens sont partis, terwijl het de toi tu mensen es là. Tu es toujours là. en je bent nog steeds daar. Quand les diables reviennent, Wanneer de duivel tu terugkomt, trouves, mais comment tu n'as plus de chaînes maar toi? hoezo je hebt geen ketens meer? Reviens ici. Kom hier weer. C'est ce que le Seigneur dit. Dat is wat de Heer Quand on zegt. chasse un démon, Wanneer je een demon il verjaagt, s'en va. hij gaat weg. Quand il va prendre du renfort. Hij gaat, Quand il revient, wanneer hij il te terugkomt, trouve au même endroit. bevind je op dezelfde plaats. Posséder davantage. Wat je nog Dat eens is meer goed, hè? bezit eigenlijk. Mais s'il te trouve que tu t'es Als déplacé, hij ziet dat je je hebt verplaatst, ils vont dire, mais l'homme qui était ici, maar de man die hier was, où est-il? waar is hij nu? Il n'est plus là-bas. Hij is daar niet meer. Parce qu'il a marché. Want hij heeft gelopen. Il a quitté la prison. Hij is uit Il de a gevangenis quitté les gegaan. ténèbres Hij is uit de duister pour la lumière. om naar het licht te gaan. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Le zèle, Dat zijn ça te permet. zin. Ça te permet Zorg ervoor d'avancer dans les choses de Dieu. dat je vooruit gaat in de dingen van God. Donc nous comprenons une chose. Dus we begrijpen nu. Que le Seigneur dit ceci. De Heer zegt dit. Dans Éphésiens. In Efeziërs. Éphésiens chapitre 5. Efeziërs 5. La Bible dit au De verset Bijbel 12. zegt in vers 12. Car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Mais tout ce qui est condamné est manifesté par la lumière, car tout ce qui est manifesté est lumière. De dingen die goddelozen stiekem doen zijn zo schandelijk dat wij daaraan zelfs geen woorden vuil moeten maken. Maar als het licht op hen valt, worden ze ontmaskerd. Alles wat openbaar wordt is licht. C'est pour cela qu'il est dit, réveille-toi, toi qui dors. Daarom staat er geschreven, slaper, word wakker. Réveille-toi d'entre les morts Sta op et uit de Christ dood. t'éclairera. En de Christus zal u licht geven. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Let dus goed op hoe u leeft. Wees niet onnozel, maar verstandig. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Grijp elke gelegenheid om aan goed te doen. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Want wij leven in een slechte tijd. Denk goed na en probeer te ontdekken wat de Heer van u verlangt. Ne vous enivrez pas de vin, mais c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Bedrink u niet, want daardoor verliest u de controle over uzelf. Wees daarentegen vol van de Heilige Geest. Entretenez-vous par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Spreek veel met elkaar over de Heer en zing psalmen, lofliederen en geestelijke liederen. Zing met heel uw hart voor de Heer. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père et au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Dank God onze Vader altijd voor alles in de naam van onze Heer Jezus Christus. Donc vous comprenez Dus we begrijpen nu que quand on sort des wanneer ténèbres, we uit de duisternis gaan, on doit aller à la lumière. dan moeten we naar het licht gaan. C'est ce que le Seigneur, c'est par sa voix, Zegt de Heer, het is Sa door zijn parole stem, est zijn la woord lumière. is het licht. Que la lumière soit. Want het licht is Et la lumière. en er was licht. Donc le Seigneur vient nous Dus de réveiller. Heer komt ons wakker maken. Mais vous allez comprendre Maar je gaat nu begrijpen que elle est dat dans une situation ze in een situatie is où ça exige waar eigenlijk een tussenkomst moet komen. Et voilà En daar qu'elle dit, zegt ze dan. mon bien-aimé comme une gazelle. Is als een gazel. Donc la gazelle Dus die gazel nous montre aussi la rapidité. Laat ons ook de snelheid zien. Quand tu es dans des problèmes, Wanneer je in problemen bent, sache que Dieu weet dat God est prompt pour t'aider. Dat God snel is om jou te helpen. Quand tu cries vers lui. Wanneer je naar hem schreeuwt. Demandez à Daniel. Vraag aan Daniel. Mais le problème c'est Maar que het probleem is nu, Dieu, God, quand Daniel priait, wanneer Daniel la aanbidden was, Bible dit, de Bijbel zegt, dès le premier jour, vanaf de eerste dag, Dieu avait déjà exaucé. had God zijn gebed al laten uitkomen. N'est-ce pas? Weet je waar? Voilà pourquoi quand Daniel voit, Wanneer Daniel ziet, il voit l'ange venir de engel komen, comme d'un vol rapide d'aigle. als een arend die snel vliegt.
Mais il avait fait 21 jours. Maar hij heeft 21 dagen gedaan. 21 dagen. Là, tu vas dire, Dan ga je zeggen, c'est long. ah, het is traag. Mais si on te dit dans Maar 21 jours, tu als vas we mourir, zeggen, in 21 dagen ga je ça sterven, sera plus long. dan is het niet meer lang, hè? Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Mais si on te dit que dans Maar 21 als we je jours, zeggen, in 21 tu dagen, auras ta solution, je zult je oplossing hebben, tu diras que c'est long. dan ga je zeggen dat het lang is. Oui, c'est Ouais. simplement parce qu'on n'a pas la Het patience. is omdat we niet de Mais geduld Dieu hebben. agit. Maar God die handelt. Dieu agit. God Pourquoi? handelt. Parce Waarom? qu'il agit au Want temps Hij opportun. handelt altijd op de goede gelegenheid. Si Dieu ne veut pas que tu meurs, Niet wilt dat je sterft. quand il va agir, Wanneer hij gaat handelen, c'est toujours assez rapide. dan is het altijd snel genoeg. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Donc voilà pourquoi En daarom la femme dit, zegt de vrouw, le bien-aimé vient mijn comme une allerliefste gazelle, komt als een sautant, gazel, springend. venant. En Et une fois que En- le bien-aimé est là, vanaf dat hij er is, le bien-aimé nous sort des ténèbres hij haalt ons uit de duisternis. pour pouvoir aller à la lumière. Om naar het licht te gaan, dat het woord is. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, car voici Wat? l'hiver est passé, de winter is voorbij, la pluie a de cessé, regentijd is over. elle s'en est allée. Nous avons compris que Dus l'hiver, we hebben begrepen dat de winter, c'était le froid. dat het eigenlijk de koude was. Le froid En wanneer het koud is, est lié à la nuit. koud is eigenlijk gelinkt aan de nacht. Même en été, Zelfs in de winter, La in nuit de zomer, de nacht, fait plus frais que le jour. is kouder dan de dag. Donc le froid Dus de est kou lié à la nuit. is eigenlijk gelinkt aan de nacht. La nuit, De nacht, on dort. in de nacht slaapt men. C'est pas moi, Ik ben het niet. c'est la Bible qui dit. Dat zegt de Bijbel. Les gens dorment la nuit. Mensen slapen in de nacht. Si tu vois quelqu'un Als je iemand qui n'aime pas dormir la nuit, ziet die niet houdt Comprends. die niet in de nacht wil slapen, lui maar la nuit, hij in de nacht, elle s'arrange die persoon maakt zich klaar. avec son sac. Met Comprenez. Begrijp. Comprenez que Begrijp dan. en dehors de la volonté de Buiten Dieu, de wil van God. parce que c'est fait pour dormir. Het is gedaan om te Non. slapen. Niet. Nous on aime les fêtes, We non. houden van feesten. On aime les fêtes. We houden van feesten. C'est pas grave. Het is niet erg. Nous comprenons. We begrijpen. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc là, nous comprenons que Daar begrijpen we l'hiver dan dat de winter est lié dat het gelinkt au is sommeil. aan slaap, Le sommeil, aan de rust. Want le de slaap- Seigneur définit want de Heer comme étant la mort. die laat het zien als zijnde de dood. Or, vous allez comprendre En je gaat zien. que Jacques dit ceci. Jacobus zegt, Dans Jacques in chapitre 5, Jacobus 5, je crois le verset 7. ik Si denk je me vers trompe. 7 als ik me niet Il dit vergis. le Hij zegt, laboureur, de laboureur, celui qui de- travaille la terre, de boer, pour pouvoir récolter le fruit, om het fruit te oogsten, il attend la pluie de la première dan saison wacht hij op de regen van het eerste seizoen et de l'arrière-saison. en van het achterseizoen. Pourquoi la première saison? Waarom het eerste seizoen? Même ma mère au village Zelfs mijn moeder in savait het dorp wist qu'on ne plante pas dat je niet plant sans qu'il y ait des premières pluies. zonder dat er een eerste regen is geweest. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Il faut s'aimer Je moet oogsten. quand vous avez les Zaaien. premières pluies. Zaaien wanneer de eerste regen is. Parce que si vous mettez la sémence Als je dan het zaad zet, sans la pluie, zonder regen, la sémence va demeurer het seule. zaad gaat alleen blijven. Donc la sémence ne Het mourra pas. zaad zal niet sterven. C'est pas moi, c'est le Seigneur qui dit. Dat zegt de Heer. Le grain de blé qui tombe à terre, Dus s'il meurt, granen die il reste seul. als die alleen blijft, Est-ce que vous comprenez? dan Mais sterft pour mourir, hij. Maar om te sterven, il faut la pluie de la première dan saison. moet er de regen van het eerste seizoen zijn. L'hiver est passé, De winter is voorbij gegaan. la pluie s'en est allée. En de regentijd is over. La pluie qui est liée à De l'hiver, regen die gelinkt is aan de c'est winter, la pluie de la première saison. is eigenlijk de regen van het eerste seizoen. C'est la pluie qui tue. Het is de regen die doodt. Or, la Bible En dit, de Bijbel zegt, la pluie de regen est comme la parole de is Dieu. net als het woord van God. N'est-ce pas? Begrijp je? Or, quelle est cette parole de Wat Dieu is qui dit nous tue? woord van God dat ons doodt? Parce qu'il y a la parole de Dieu qui nous tue. Er is een woord van God dat ons doodt. Nous comprenons que En c'est we la loi. begrijpen dat dat de wet is. La loi, De wet c'est la parole is het woord qui nous tue. dat ons doodt. Voilà pourquoi le Seigneur Daarom a zegt de dit Heer que vos pères dat jullie vaders, ont mangé la manne, ze hebben het manna gegeten, mais ils sont morts. maar ze zijn gestorven.
Or, la manne, En het manna c'était une pluie. was een regen. Psaume 78. Psalmen 67 zegt het. Quand ils ont demandé, Wanneer ze vroegen, Dieu leur a donné le pain qui venait du ciel, het brood gegeven dat uit de une hemel kwam. pluie Dat het was venant du ciel. een regen dat van de hemel kwam. Et il leur a donné encore En hij heeft hen ook la viande. het vlees gegeven. Mais il a utilisé Maar hij heeft le vent d'Orient de wind van het et le vent du Midi. de wind van het oosten en van het zuiden gebruikt. Il faut faire la géographie. Hein. Je moet Le vent d'Orient et le vent du Midi de wind van het apporte la sécheresse. en het zuiden die nemen droogte mee. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Quand vous regardez la météo, Wanneer je naar de quand on vous dit le vent vient du nord là, de on wind aura van froid. het noorden, je Est-ce gaat que het vous koud comprenez? hebben. Begrijp je? Quand le vent vient du sud, ça amène de la chaleur. Wanneer de wind uit het zuiden komt, Est-ce que vous comprenez? krijg je warmte. Or nous savons En wij weten que la sécheresse dat de droogte, amène la mort. dat die eigenlijk de dood brengt. Donc nous comprenons par là Dus we begrijpen daarin que la manne, dat het manna, n'est-ce pas, qui était le symbole de la parole de dat Dieu, eigenlijk een symbool was voor het woord van God. c'est le symbole de la loi même. Dat is eigenlijk een symbool van de wet zelf. Donc la loi, Dus de wet c'est la pluie is de regen qui amène, n'est-ce pas, die de la dood mort. brengt. Voilà pourquoi, En daarom, quand tu continues wanneer je blijft à doorgaan, appeler les petites chéries, dat wanneer je de schatjes blijft bellen, nous n'allons pas t'amener l'évangile, dan ga je niet het evangelie le brengen. pourquoi du dos du crocodile, De waarom van mais nous allons te de dire, rug van de krokodil, maar we nous gaan, amenons Moïse we gaan Mozes brengen. jusqu'à ton âge, Tot op je leeftijd. marié que tu es, Getrouwd dat je tu bent. pars encore chercher Je gaat nog steeds les petites jupes. de achterrokken jagen. C'est pour te condamner. Dan is het eigenlijk om je te Est-ce que vous oordelen. comprenez? Begrijpen jullie? Donc la loi vient nous De condamner. wet komt ons oordelen. Mais la grâce, Maar de genade, elle ne nous condamne pas. ze Elle beoordeelt. nous donne les faveurs de Dieu. Zij geeft ons eigenlijk de gunsten van God. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Voilà pourquoi il En dit, daarom zegt hij, l'hiver est passé, de winter is voorbij la pluie s'en est allée. en de regentijd is over. C'est que nous comprenons Dan begrijpen we que c'est le temps dat het eigenlijk de tijd is où waar les plantes germent. de N'est-ce planten pas? eigenlijk groeien. Voilà pourquoi il a dit, En daarom heeft hij gezegd, les fleurs, de bloemen, voilà. Les fleurs paraissent sur la terre. blijken uit het veld. Le temps de chanter est De tijd om te arrivé. zingen is aangekomen. La voix de la tourterelle se fait entendre Van de dans les torenduiven, campagnes. die hoor je op de velden. Nous comprenons que We begrijpen dus, le fleur bloemen, dat die bloemen, parle de la gloire. je hebt het eigenlijk over de glorie, over de eer. Or, vous allez comprendre En je gaat begrijpen que la femme était dans les dat ténèbres, de vrouw in de duisternis was. dans l'humiliation. Ze was in de schande. C'est lorsque cette femme sort Het is wanneer deze vrouw de la prison, uit de gevangenis komt, c'est là où dan elle vit, n'est-ce pas, leeft ze la gloire de Dieu de glorie van God. et va manifester la nature de Dieu. Ze gaat de natuur van God laten zien. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, c'est le temps de het is chanter. de tijd om te zingen. Vous savez que Je weet dat, si vous êtes à Babylone, dat wanneer je in Babylonië bent, il vous est interdit de chanter pour dan Dieu. is het eigenlijk verboden om te zingen voor God. Est-ce que vous le savez? Wisten jullie dat? Au bord de Babylone, nous in Babylonië, étions assis pleurant. we waren aan het zingen, Et les Babyloniens sont venus terwijl we zaten chanter-nous les cantiques de Sion. en ze moesten Comment chanterions-nous les cantiques de Sion? Nous sommes dans la servitude. Hoe moeten wij die liedjes zingen als wij in dienst zijn? Quand tu connais un frère dans le Een péché, broeder kent in de zonde, en train de chanter, terwijl hij aan het zingen is. prends le micro, Neem tu lui arraches. microfoon en Tu pak lui dis, hem en zegt tegen tu hem, n'as pas droit de je chanter. hebt niet het recht om te zingen. Car Want ceux qui doivent chanter zij die moeten zingen, doivent être ceux qui sont libérés de la zij prison. zijn die bevrijd zijn uit de gevangenis. Un homme en prison, Een man die in de gevangenis zit. bon, c'est comme un homme qui me disait, Het is net als een man die tegen mij zei, moi je préfère l'enfer. Je ik lui heb ai dit liever de pourquoi. hel. Waarom? Il a dit, Hij zei, tu vois, zie je, au paradis, in het paradijs, ça sera toujours dan gaat het altijd calme.
Il dit non, non, Ik non. zeg, Là, nee, nee. c'est trop saai. Dat is te saai. En enfer, In de hel. tous les grands musiciens Alle grote vont se retrouver là-bas. Donc nous allons continuer à danser les nombres là-bas. En dat zie je. Il a préféré là. Hij wilde liever blijven. Lui au moins il a compris. Hij heeft op zich begrepen. Il a compris Hij heeft begrepen que ces gens, dat die mensen, n'est-ce pas, vont aller dat die naar en enfer. naar de hel gaan. Ils vont encore continuer l'ambiance là-bas. We gaan dan verder met hun muziek. Est-ce que vous comprenez? Donc, Dus, celui qui est emprisonné, degene die gevangen is, interdiction de chanter. verboden om God te zingen. Voilà pourquoi il dit, Daarom zegt hij, comme tu es sorti omdat je eigenlijk des murs, uit die muren bent gegaan, sorti des ténèbres, uit de duisternis bent c'est gekomen. le temps de chanter. Nu is de tijd om te zingen. N'avez-vous pas vu Hebben Israël? jullie niet Israël gezien? Quand Israël a traversé la mer rouge, c'est alors qu'Israël a chanté. Dan heeft Israël gezongen. C'est alors que Myriam a pris le tambourin De tamboerijn pour gebruikt jouer, om te spelen. pour que les gens Zodat de dansent. mensen dansen. En Égypte, In Egypte on ne peut pas kun je danser, niet on ne peut pas dansen, je chanter. kunt niet zingen. Là, Daar ce sont des pleurs. is het eigenlijk geschreeuw. Mes chers musiciens, Mijn muzikanten, mijn lieve muzikanten, c'est vous qui faites. jullie zorgen, Les pasteurs ont des AVC priesters die à hebben, cause de vous. Parce que vous vous croyez des stars want jullie denken dat jullie sterren zijn en daarom à l'église. geven jullie Là, quand vous venez, aan de priesters. En dan votre lopen jullie image zo. c'est toujours comme ça. Dan lopen jullie altijd zo. Ouais. Wat zie je? Quand vous jouez, En wanneer jullie spelen, voilà pourquoi les pasteurs et les musiciens ont toujours des problèmes. ze hebben altijd problemen. Pourquoi? Waarom? Parce qu'ils sont en train Ze de zijn lutter eigenlijk, par rapport au végétariat. Le pasteur trouve que les musiciens dat die prennent muzikanten, ze nemen eigenlijk trop de végétariens par rapport à lui. sterrendom van hem af. Et pour bouder les pasteurs, Om tegen de dès que vous jouez, Vanaf dat vous jullie spelen, terminez, jullie stoppen, on commence la prédication, tous les musiciens sont alle dehors. muzikanten zijn buiten. Des Babyloniens qui chantent pour le Die Seigneur. zingen voor de Heer. Et le pasteur ne voit pas, il a des Babyloniens qui sont en train de Die chanter. aan het zingen zijn. La parole ne leur dit rien. Zegt er niks. Pendant la parole, ils sont Bij het dehors, woord zijn ze en train buiten. de causer. Ze zijn aan het praten. Dès qu'on dit Amen, Amen wordt tout gezegd. chante. Ze zijn- Ils prennent la guitare, de gitaar. commencent directement à jouer. Là, les pasteurs commencent à faire la prière avec la musique. Mais ils étaient où quand tu prêchais? Toen je aan het prediken was. C'est lorsque quelqu'un est sorti. Naar buiten. C'est alors qu'il peut chanter. Dan kan hij zingen. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Et la voix de la tourterelle Van de tortelduif. s'est fait entendre. Die laat zich horen. Vous savez que la Weet je tourterelle, dat tortelduiven, c'est la colombe, het is eigenlijk een duif. n'est-ce pas? C'est la colombe Dat is de duif die, sauvage, een wilde duif eigenlijk. n'est-ce pas? La voix de la colombe. De stem van de duif. Quand le Seigneur a eu le Wanneer de baptême, Heer de doopsel heeft le gehad, Saint-Esprit is de descendu Heilige Geest naar beneden comme une gekomen colombe. als een duif. Voilà pourquoi la Bible En daarom dit zegt de Bijbel que celui qui a des dat degene oreilles die oren heeft, entende, dat hij hoort c'est que wat la tourterelle est en train de tortelduiven chanter. aan het zingen is. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Que celui qui a Dat des degene oreilles die oren heeft, entende dat hij hoort ce que l'Esprit wat de Geest dit aux églises. zegt tegen de kerk. Bon, si tu as Maar als je, les matelas, vous connaissez les matelas? als je verstopte oren hebt, Les Kassaïens le savent. Il y a des champignons qui ont la forme des oreilles. Quand tu en as ça, nous croyons que tu as des oreilles. wij denken dat je oren hebt. Mais quand Dieu regarde, Maar wanneer God kijkt, c'est des parce que ça pousse want sur het du du bois mort. op dood hout eigenlijk. Vous savez que le bois c'est l'homme. Het hout is eigenlijk de mens. Donc nous comprenons que Dus we tu as un bois Dat mort je een dood hout bent. avec des matelas Met de matela. et nous croyons que tu entends la parole. Dat je het woord van God aanhoort. Mais tu restes le même Maar je blijft dezelfde. hier, Gisteren, vandaag aujourd'hui et en en enfer. in de hel. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? C'est le temps de Het is chanter. de tijd om te zingen. C'est le temps Het is de tijd d'écouter om te luisteren.
la voix de la naar de tourterelle stem van de qui tortelduif se fait entendre die zich laat horen dans les champs. in het veld. Et le champ, En het veld c'est l'église de Dieu. is de kerk van God. Que le Seigneur bénisse sa Dat parole hij hier zijn woord dans le nom zegt précieux in zijn naam. et glorieux de notre Seigneur. Machtig is.